Halo siswa-siswi semuanya, kembali lagi di Drawing and Craft Damaranala. Kali ini kita akan membuat kepik ya, hewan kepik. Seperti apa cara membuatnya? Sangat mudah sekali. Seperti yang kalian lihat di gambar atau di video ya. Ada kepik yang sedang terbang. Apa saja yang harus kalian persiapkan untuk membuat kepik ini? Oke, kita singkirkan dulu ya. Yang pertama adalah tentunya kertas lipat atau origami, kemudian ada HPS, ada lem, ada gunting, kemudian juga ada spidol ya, pewarna. Oke, ini dan ya ini saja. Kita akan singkirkan dulu ya. Langkah pertama apa dulu yang harus kita lakukan ya? Yang pertama kita akan membuat lingkarannya kalian bisa menggunakan mangkok atau tutup toples boleh ya, dan seperti ini jadinya nih. Oke, lalu setelah ini selesai, kita akan membuat dulu lingkaran ya dari kertas origami ini. Ini bisa dibuat menggunakan gelas ya, gelas plastik atau gelas kaca juga nggak apa-apa. Seperti apa hasilnya? Nah ini seperti ini hasilnya setelah digunting ya. Oke, gampang kan? Nah, langkah pertama kita akan siapkan dulu nih kertas yang sudah disiapkan. Kemudian tadi ada origami yang sudah digunting. Ini ada satu lagi yang kelupaan ya, yang berwarna gelap. Yang tadi berwarna ini nih biru. Ini lebih gelap lagi ya, ungu gitu ya. Ada dua warna ya. Oke, ini di dua guntingan. Yang ini satu ya, ini untuk sayapnya. Oke, pertama kita akan tempelkan dulu ini di sini. Ya, kita tempelkan dulu. Oke, tempelkan boleh menggunakan lem. Ya, ini pakai lem. Oke, kita lem dulu ya. Kita kasih lem ya, jangan terlalu banyak, penting bisa menempel saja. Oke, selesai. Lalu kita tempelkan ini badannya di sini. Nah, oke, sudah selesai. Lalu berikutnya, ini sayapnya ditempel di sini nanti ya, seperti ini ya. Oke, kita lem dulu ininya. Ya. Kita lem bagian ini. Ya, kita tempelkan di sini. Oke. Nah, kita tempel rapi ya. Lagi nih, kita tempel juga ini di sini ya. Oke, kita kasih lem dulu. Kasih lem. Oke, kita tempelkan. Nah, tempelkannya jangan terlalu rapat ya. Nih, seperti ini seolah sayapnya sedang membuka. Tuh. Ya. Lalu apa langkah selanjutnya? Langkah selanjutnya kita warnai. Kita ambil dulu spidol yang berwarna hitam ya. Kita ambil spidol yang berwarna hitam. Oke. Aduh, jatuh. Ada yang jatuh. Oke. Kita warnai dulu ini kepalanya ya.
kepalanya kita warnai dulu. Buat kepalanya bukan warna, tapi kita akan membuat kepalanya. Oke, agak besar. Ya, sudah kelihatankah? Oke. Nah, setelah itu kita kasih antenanya. Nah, kita kasih juga antenanya. Oke, seperti ini. Tuh. Lalu kita kasih motif di sayapnya. Sini ya, motifnya bulat-bulat saja. Bulat. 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 Di sini kasih bulat, boleh. Sini juga bulat. Bulat juga di sini. Oke. Di sini kasih bulatan. Ya. Tuh, kan? Nih. Gampang kan? Lalu sekarang kita apa? Kita coba deh dikasih warna ini kertas dasarnya ini kasih warna hitam biar apa? Biar agak bagus ya. Oke. Kita kasih hitam warnanya. Oke, lalu selanjutnya kita akan buat rumput ya. Di sini nih. Kita akan buat rumputnya seperti ini kelihatannya. Oke. Bebas saja bentukannya. Oke. Oke. Kita buat lagi di sini. Bagus kan? Ya. Mudah sekali kan cara membuatnya? Oke, kita dekatkan. Ya, seperti ini. Tuh. Oke, nanti kita akan buat lagi yang lain ya. Terima kasih.